CITU long live! Tribal unity long live! Tribal unity long live! Rat kachesong pahai nang ma? Rat kachesong pahai nang ma? APHLC hai-et lo ma? APHLC hai-et lo ma? APHLC hai-et lo ma? No Autonomous State! No Autonomous State! Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! No Autonomous State! APHLC long live! APHLC long live! J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar hai-et lo ma? J I Kathar hai-et lo ma? No Autonomous State! No Autonomous State! Chok-ikpo. Kadokave ta methang methang adim kachingipetji aphan nanglitum aphan choningri-iklo lapen la dukan ke do, dukan aphrang kedo atum penang an la aphrang tirpal kelin do, lasi nanglitum ladak nangkangipetji aphan si choningri-iklo lapen hala dukan kedo do. Autonomous State! J I Kathar hai-et lo ma? J I Kathar hai-et lo ma? J I Kathar long live! J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar hai-et lo ma? J I Kathar hai-et lo ma? No Autonomous State! J I Kathar long live! J I Kathar chethe piding nang ma? J I Kathar chethe piding nang ma? Amreng Socheng. Oh, hini. Kethom. Kethom. Amreng, Amreng Socheng. Acha. MP kilik laso kachethandun ko-an haiponji nangli ahin pen? Lapen haidet pen kopipi akemang pensi nangli chethandunji? Nelitum non kachini ateng ke akemang abang ke kaita ningjeverlo. La Autonomous State pelongvek nangji, lapen Sixth Schedule pangtangvek nangji, ajakong Sixth Schedule ajakong kangbotang anta ako che-enthu-et nangji. Lapen inglong arat atum aphan, inglong akhei aphan kapangtang, inglong akhei kapangtang, inglong alongri kerai, lapen ke la sakori do-an Karbi atum aphan, inglong arat atum aphan pilap nangji. Longle apatta an inglong arat atum aphan pilap nangji, lapen ke development akam anta inglong arat atum aphansi pilap nangji. Lahelo nelitum keklemji abang ke. Lapen laso along inglong arat pu along nelitum Khilonjia Ohomia atum abang do, nelitum latum aphan langponvekpo, klemrappetlo, lapen Adivasi atum, alanglitum ke Adivasi atum ke paharia Hill Tribes pusi aphrang pen ta amen kedo apot latum ke aman kelongtang apot halatum aphan ta nelitum klemrappetpo, halatum menge chelangrappetpo. BJP atum pen triple engine pusi kachipu an laso aphuthak nangli ahin pen pi puji? Triple engine alanglitum ke backward engine aphan lake. Anu ha kevungpon hedi, aphi anatthu kevungponji aphan latum abang ke. Athema engine ke triple kali, abinong ke front pen back iti hini titi mati di. Lake kedoidun titi. Seta triple pulote neli kamatha latum abang ke kapachobeilo lake backward. Athema pini Himanta Biswa Sarma pulo kadi. Nangtum aphan ration card lapen ke Orunodoi nangpiverji pu kadi. Nangpiverji, tar mane nangtum aphan nangpapidukverji pu aphanlo lake. Lasi Dima Hasao pen nanglitum along ko-an nangcherap, nangchetudunji nangli ning? Dima Hasao pen ke nelitum alongsi vangpaklo. Dima Hasao halatum a-problem eson abang ke kethenneilo. Dima Hasao non ke Autonomous Council avedetlo. Panchayat bikok abang hadak ke. Lasi panchayat, la BJP atumsi panchayat hadak kebi apot. Lapen hadak bidetlote non ta jongsi ilitum by chance haidun un-edet pu asonte hedi, ilitum dak Karbi Anglong ta panchayat vanpon ke. Nangbipo, council avedetpo. Lasi hala Dima Hasao atum abang ke non ke BJP aphan ke asap ta ningdokdetlo. Dimasa atum ta ningdokdetlo. Zeme Naga ta ningdokdetlo. Kuki, Hmar, Rangkhol, Thadou atum anta asap ta ningdokdetlo. Non ke BJP nelitum APHLC alongsi dolaplo alanglitum anta. Central, state lapen dak council anta BJP lo, tangte hem. pen pi pu. Latum ke kevanji aphan kali nangpachobai lok ke di. BJP ke lake puti ho. Chujeng bajir ta latum aphan kroi nangnelo. BJP konat pen lo keman. BJP keman ke RSS pen. RSS keman ke Manusmriti pen. Manusmriti along pulo la tribal atum an ke Bamun atum akengpak pensi kechon pu. Halatum ketok do lake. Akengpak pen Manusmriti alongsi ketok do. Lapen Manusmriti chapter 8 along verse 413 pen chenglok alangli haladak kipu la BJP atum halasi kekroi. Hala kipu ateng ke la tribal atum an ke a-ok lapen avi along ta gulam hedi, ban hedi, ban do. Lapon latum aphan ke ban pen pejok un-e pusi hadak ketok do. Anke halaso aputhaksi alanglitum BJP atum ke kam keklem. Lasi ilitum aphan ke ban pulote ban ke amethang a-state kavedetji ke ante. Lake asakor si mandun chotji ke. Lapusi ilitum ke autonomous pu anta non nanglitum theklonglo. Non aphrang ahut ke number 3 Diphu ST Autonomous District pu a-constituency si kedo parliamentary. Non autonomous pu alamthe hadak avedetlo ke. Athema halatum kipu ke are kengpak pensi nangchondun le kopi a-autonomous lo ke, kopi a-autonomy lo latum kedo nangpo pusi kipu halatum. Alamthe ke lake. Lake chinivek nangpo laso alam abang ke, laso atengsi hala BJP atum keklemlo. Latum ke BJP dun ong, gulam cheplang ong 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 pu lake. Lasi non ta gulam kapeplangverji aphansi kapedukji aphan loksi sakori ta nangpipedetlo ke. Master akam pi aphansi tribal atum aphan pipedet. Halatum pulo nangtum ke kethan nangji atum kali. Nangtum ke sakor chot ke pusi kipu, lasi kethan master pulote kethanlo mati di. Lasi master akam ke pipedetlo ke ante Karbi Anglong arat atum aphan.